Ili. Iam. Attendas en la salono. La gato kuŝas sub la litotuko. Ni bezonas novajn litotukojn. Ŝi tenis sian mantelon en la ŝranko. Li kuŝas sur la lito kaj legas. Ili atendas jam en la salono. La litotukoj estas en la vestoŝranko. Jen mia mebloj. Mi havas tablon, liton, ŝrankon kaj du seĝojn. Ni ne havas. Mebloin ni sidas kai kuŝas sur la planko. La kato kuŝas sub la litotuko. Ni ne havas mebloin. Ni sidas kai kuŝas sur la planko.